Warah tan paneda, bungah tan panganjeng. Kéwala, yéning gelah té jani mararaosan, bibi mateduh lantas buka kéné, sing ja luung kayun. Nah, tegarang pakin gelah bibi. Bibi, suksmayang gelah pesan. Buat pangubaktin bibiné ngiringang gelah. Satia lan baktin bibiné. Mula sujati sané rasain. Apa buin ada Ida Anaké Lingsir, pamekas Ida I Aji, kalih Ida Ibu Agung, sané sayangné mamatu tekéning pungkulan gelah. Nika sané mawinan rasa angayu bagia ring manah gelah bibi. Rasa tan prasida malih ban gelah nyatuayang. Sayuwakti, Putra Agung. Nika wantah sampun semaya titiang, ngiringang gelah Dewa Putri, mriki ring puri. Nah, jani kéné bibi. Nglanturang buka pitakén bibiné busan. Sané mangkin, jalan ja iringang gelah bibi. Macecingak mrika kuliané. Ngrereh sekar, mangda ada anggén titiang ngrastiti batu. Lan iringang ja gelah maliang-liangan bibi. Titiang sairing Ratu Agung Putri, nanging jantos sing jebos titiang mrika mapangarak. Kabulanturan bibi. Nah, bibi, sané mangkin mapan ruas sampun jangkep sarwa saranané. Jalan ja iring. Gelah ngalap sekar, bibi. Titiang sairing. bibi maan ngalap sekar bibi. Titiang sampun malih puniki, Ratu Galung Putri. Inggih, rerehang gelah malih kidik bibi. Inggih, Ratu Galung Putri. Bibi, nabang dian among to dogén, Bibi. Tegarang ja bibi melah nyingakin. Kéné luih pesan sekar sané mentik ring taman gelahé bibi. Saha ambonya limik sajan bibi. Nika wantah sayuwakti, Ratu Dogong Putri. Kaluihan taman druéné nénten wénten nandingin mriki ring Mancapada, Ratu Dogong Putri. Tuah beneh pesan bibi. Nah jani, jalan-jalan turan payasin gelah bibi. Ih, sakadi sané patut ngalantara, titiang ngantenang alis wayuan Cokor I Déwa. Bibi, da ja basanget bibi ngajum paukudan gelah. Gelah sing ja warah ban pangajum bibi. Kadi rasa buka sesonggan Baliné, depang anaké sané ngadanin bibi. Nah jani kéné, mapan gelah sampun wusan maias. Sadurung gelah tangkil pajeng ring Ida Anaké Lingsir, rika ring puri. Jalan ja iringan gelah maigel-igelan riki ring tetamanané bibi. Titiang sairing, Ratu Dogong Putri. Napi nika, Ratu Dogong Putri? Bibi, yéning gelah nénten iwang, mirib niki sané madan raksasa Menaru, Bibi. Jakti, Ratu Dogong Putri, aéng, aéng pesan rupan raksasa ento. Nah, tegarang takonin malu, Bibi. Takonin Bibi, napi tetujuané puniki? Éh, raksasa! Ngapain kamu telepon-telepon sini? Apa sih orahan kamu? Aku nggak ngerti apa kamu tak-tak itu. Ya udah sih. Diam kamu di sana. Kok kamu diam sih? Ngoyong cai ditu, Menaru. Ngoyong cai ditu. Gelah jejeh tekén rupan cainé nah. Kéwala tekén parilaksanan cainé gelah bani. Suud cai mabeta buka kéto. Aluh dadi aluh sajan cai mabeta buka kéto. Hah? Jani dingehang, dingehang malu pabesen gelah nak tekéning cai. Urungan pesan keneh cainé bakal nganggon gelah rabi. Tur kemu cai mulih ka gumin cainé. Sadurung gelah nauhin para-parekané. Mangda nglawan tur mademan paukudan cainé dini. Nak mabo santu, nak mabo yuk. Apa, apa, apa? Ratu Dukun Putri ke Bandung. Nyén Bandung? Tuh, aduh. Nak gedé kawas. Nih? Sing. Ini kan bagus. Gedé, aé. Lengan. Jelek. Bagus loh. Bisa ke Bandung, bisa ke kéné. Bisa kayak malah bunga. Tuh, suba. Tiba-tiba ada. Nak gedé gangas tuh kok. Gini. Wah, gitu apa? Ujasnya lawan yo. Nak wani. Ah, gitu. Yo gedé. Gedé yo. Iya, gedé. Oké, gedé. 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 Nama kiri naik nangkil ke puri lah, nangkil. Gedé yo. Nggih, aduh. Naruh kering agung beton. Gelis-gelis memargi dukung udah tiang saya ke. Kok jani tua lah pianak nu. Jegég-jegég pianak ke. Ada sing nak madoin dini di jagat dini raja nah. Pak, kéngkén né. Tiang kéné né. Ngawag-ngawag, raga ceramang-ceramang dini. Tiang sebagai kepala pasar di jagat Kediri Raja driki. Kepala pasar apa, ah? Iya. Akhirnya kepala pasar senang ngolong-ngolong nah. Baru aja sih. Ngelah. Cén, adik, panak, panak. Wéh. Lu ada panak turunan dagang, wéh, pang. Benar, benar. Anak ngomong kén kak, kak nak suba tua né. Tolih lima jam kak ngajar. Kak mara né, ada bebada dauhan, kokon ngadep nasi, koné kak idup kak nak di pondok né, né. Sing nawang apa. Jadi ko pakak lah nak luluh-luh. Aruh demen saja nanti ya. Bibida aja. Kak yang ngalih ukur ngalih sentana ukur nak. Pas jegég-jegég panak kak apa. Jegég. Jani mun kéto ya, paéngalan jani. I déwék madagang sih kéto. Mapan joh anu pekan nah. Jani kagelunin kak, nah, nén panak gelunin, kelan. Dini. Oh, nah, antéan nén yo. Leh, main. Oh. Iya, Bapak. Kéné nyenah lo. Lo angon cang pianak mukut lo sing kéto. Jani ada jani apa ada né dedauhan kal ngaé peken koné nénén di jagat Kediri Raja né. Jani jalan lo dagang. Ya jani suba san magenep lo. Nah. Suba, Bapak. Harus jegég-jegég kéné panak tiang, ah. Nah, kéné lo nah. Ya suba genep jani mapan joh anu né peken nah. Jalan jani lo majalan ajak lu né nah. Bang beneh-beneh. Nah, jalan kirian lu. Déwa Ratu. Kéné pianak dua meninggal tuh, Bu. Loh. Nun, nun. Nah, mapuluh nén malu ditu di bucu nah. Oh, lo, lo. Nah, negak jadi. Kenapa asal semua dini? Apa jani nak sepi kéné kadak? Mesti kita. Jani jalan tongosin kan dini. Ada ja nak mabelanja, sedeng luung. Sing jatuh mulih nyerana aba dagang lo. Nah lo. Cén berah dagang napa persadap? Niki, Bapak. Ada roti gembung? Ada lah. Oh, ada. Nasi bejak ada. Nasi apa tu? Ada. Oh. Ada. Aduh, makejang ada, énggal saja pianak ngaé masakan, Bu. Kak, nak masih sing tani nyén makelo-makelo nutur nyén. Bapak luh jegég kajak telu ni nah. Do énggal-énggal kali tunangan nyén nah. Kak, nak makelo nyén nongos sing luh nyén berana. Nah, jani ngoyongin ni malu. Eh! Pengumuman. Wénten niki nak mabelanja, nah. Aduh, tiang nak tumbén dadi dagang nasi, né. Ané nyak beli mai merapat niku. Tapi niki wénten, apem kembung wénten koné. Jak sepi nyama sing ada teka niki. Wénten, nasi bejak wénten. Cara jagat Kediri Raja, né. Pak tumbén ni madagang mai. Oh, aduh. Bagusan, bagusan loh, nasi ada nyak teka nyenah. Ada, ada. Eh, bos, tegak itu malu nah. Ini nak ayam cap cicing dalam bungkam tu. Masa jelema makolot-kolot mai ka peken Kediri Raja ngawak-ngawak raga ni. Eh. Ngawak-ngawak tiang takon ni malu nah. Ni panak tiang muka telu nak jegég-jegég je. Yo nyén jemak. Cek. Nah. Tongos koloné cak kolo matakon ni, kén, di jani. Papa ning lah, api anak muka telu sih gitu. Kolo nak matakon, dijo ni. Tumbén, apa ada ni, Pak? Dijo tongos ni, gitu, kolo nak matakon ni. Eh, lamun gitu, jani kak matakon ni malu. Ha, apa ada matakon? Kéné nyai teka mai, cara cicing belang bungkep. Duk, nyén adan ci teka mai né. Ah, tu beneh, beneh patakon bapa juga tu. Kolo kuli jagat Majulangu. Eh? Oh. Jagat. Kolo jagat Majulangu. Kolo madan Gedé Cupak. Cik, ngapa, Cupak, ngapa merapak né? Nah, kolo mulu jeneng kolo buku kéné, kéké cek kena. Kolo ngorang nak kéto ni kesampatan kolo. Eh? Jani, bapa, kolo lakar matakon kén bapa. Ni apa ni metrek dah kolo sing uling ngetlun suba kolo sing nepuin apa ni? Eh. Peteng dingdang tepuh kolo ni. Eh, kéné, kéné nah. Gusti, nah. Gusti Ngurah Cupak ni. Ah, benar, Gusti Ngurah Cupak. Jani ada tiang di peken jagat Kediri Raja ni. Oh, ni peken ni tumbén kolo peken ada ni. Peken jani. Lah, tiang panak lu, nak kena pada kéngkén nyet raga ni. Apa mabelanja mai, apa melali. Waduh, sedang belah. Uwis mauren mulai ngetlun nganti cacing kolo kriuk-kriuk di basang kolo sing taén manasi gitu. Jadi sing bang luung ada dagang nasi, jadi demen kolo demen ningan, ningan. Oh, kolo lakar mabelanja, mabelanja, belanja kolo. Mabelanja nyet raga. Wah, kolo pernah palinginan sugih ditu di jagat Majulangu, pang tawang. Ai, galak kéto nak. Nah, bener. Ai, ai, belanja mai. Pang tawang, pang taén orang sugih, kolo sing. Jani kolo lakar mabelanja seken ni. Mabelanja. Ah. Apa pipis ni? Pakaroan ben. Nah, jani nak liuan anggap sut makan lari, sut makan lari gitu. Ni sut liu lu kata besitu. Ai. Wah, liu ni kok. Ah, benar. Yén kéné tadah jelema asa anak teka mai. Lah, nak kolo lakar ningal anu, lu, ngiling-ngiling apa ke bro ado nenen kolo sumbang pun kéné ni. Nah. Magenep, magenep, adoh, eh. Eh, ni luung, ni jajo mentul-mentul. Eh, coba ada roti nyemumuk. Apa tuh? Meh, ada apa dah ni? Roti nyemumuk. Meh, demen ati nepuin. Jadi, luung no. Ah, demen nepuin kolo ni. Tumbén kolo nepuin roti kéné. Né, né, panak né nomor telu, nasi mau bejek. Aduh, ni nasi bejek. Bejek. Aduh, ni sudah tawah kolo nasi, nasi ni kolo ulih, wah, cacing kolo kriok-kriok sing taén ngeda nasi, jadi kolo lakar metawan kén gek, nggih. Gek? Ah, bener. Tadi yang Ujang panak yang tawahin. Ni, ni, Kak. Nah, oh, Kak. Nah. Doyo panak tawahin, nah. Nah, kéné ni, Kak, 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 kéné. Kolo lakar metawahan malu. Nah, dadi metawahan, dadi metawahan. Yang kolo meli ji nasi ji nengneng kéngkén. Ji nengneng. Tawah kéné lo. Lain nunya nak meli nasi ji nengneng. Gak apa-apa. Sing. Sing. Oh, sing kok. Eh, Pak. Nah, ditu di jagat Majulangu nengneng ada. Wah, itu. Ah, benar. Nem-nem liu asan to. Nem-nem. Nah, apa? Enggak malu nang gitu. Nah, nah, nah. Kalau kena keroyok semua sendang, boleh ngedelun semua, kalau kena seduk nenek gitu loh. Layah ngukur lah. Ah, benar loh. Sing kan solar sing apa dan bertenaga ini kalau sing gitu. Aji nang-nang sing suba. Suba kéto lantas Aji Gemel. Ah, tuh. Kalau jak nama-nama mablanjo nih ya. Aji Gemel. Tumben nih madagang jak kéné nak mablanjo. Nak sugih, kénkén apa sing nawang orang. Usan di nang-nang, jadi Aji Gemel. Nang-nang sama Gemel. Masuk 10. Lebih 10. Kén pembeli anu tu celeng, pembeli jadi. Oh, coba, coba, nyak cocok tu. Oh, nyak lebih. Nah, bin besik ini kalau kamu tawan. Bin masih. Bin Bang Liunan man. Aji 10. Ah, to. Ji uluh. Oh, oké kan. Beliau man bati si beliau. Kerang sadar metawan nak nenek nak. Nah, sekolah sing kemeliu sini monto kalau metawan kénkén bang bapa lakar meli nasin pianak bapa né. Kalau lakar jani kalau dar kulo. Nah, ya gitu, sing gitu. Nah. Jani bakal kak jani panak kak ni pokok menyerah. Asal suba nyak meli nasi lebihan suba bapak lu. Nah, nah, jadi saya gono nasi nasi buka lu pang katawang kulo jangin dia kulo suruh seduk buku ini. Sedang demen kulo jani aduh. Sedang layang kulo nih. Nasi gini nah, jadi kalau lakar saya go malu lakar onyang jadi nasi pun. Aduh. Nasi mau bejek, naduk malu. Cicipin malu. Alah, tabion sini lo lah nih. Aduh. Meh, tumben nepin kulo nasi kéné, nasi apa dah nih? Nasi campur dah nih kulo di Maju Lawu nasi ngado, nasi katak kendar kulo ditu. Oh, tumben kulo nepin nasi campur. Nah, jadi kulo lekar saya go malu, dapdang. Iya, iya, pengen kulo nasi baik bisa lakar kemedah sih, ya. Saya go, saya go. Kulo lakar medal ya nih, ada apa ya, ada nasi kulo. Oh. Oh, ayo tuh. Tumben kulo betak cacing kulo jak asan demen asan di basang kulo. Tumben man nasi buku kéné. Kéné kulo lakar mulih malu suba suud kulo medar. Ujang bapa ngalih bapa lakar mulih malu. Eh, kénkén niki, kénkén sané, kénkén. Ajak mulih, bayah malu. Ujang kulo takonin mabayah kulo kusbo. Nggih, Pak. Bapa, bapa sing dingan munyin kulo san. Jani lo kulo lakar matawahan nasi meli nasin bapané. Ji 10. Ji neng-neng. Neng-neng tu ada sebut. Neng-neng nasin bapané pang tawah dah. Pang tawah kéto sing ada, sing nak belanja kéto, ji neng-neng, ji papat, ji pat-pat, ji neng-neng, 10, 40 belas. Oh, kéto suku sate yo. Adi, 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 kulo jak alang-alangin kulo lakar ngalih adi kulo. Karena adi-adi nak apa malu? Nak kulo usan meli nasi dini di peken dah, kulo jak sing bang mulih suba betak basang kulo jak alang-alangin kulo majalan mulih. Eh, ni nak meli nasi usan sing bayah. Ni adi ni. Ah, ni adin kulo pang bapa nawang, ni madan Madé Grantang adin kulo. Kulo madan Gedé Cupak. Nah, ini ya, di sini. Nah, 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 kayaknya dah, Bang. Jadi, Ya, so, so, so.